Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Pengurusi serta ahli jawatan kuasa pentadbir Masjid Mujahidin dan juga para penonton sekalian. Kita sambung mengenai tafsir Quran di dalam surah Muluk. Pada minggu lepas kita telah memperkatakan pada ayat yang keempat dan kelima. Hari ini kita akan sambung insya-Allah pada ayat yang keenam. Jadi sebelum itu saya ingin revise balik pada ayat yang kelima. Pada minggu yang lalu kita telah memperkatakan tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Bintang-bintang ini menjadi pendoman bagi mereka yang mengembara pada waktu malam. Sehingga kan mereka ni tadi boleh mengetahui perkiraan hari dan tahun melalui hanya dengan berpandukan kepada bintang-bintang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di dalam kitab tafsir Qatadah ini seorang mufassir. Di dalam Al-Quran mereka ni mahir dalam bab tafsir. Allah katanya Allah menjadikan bintang-bintang ini mempunyai 3 macam kegunaan. Yang pertama, bintang-bintang ini menjadi perhiasan di langit. Satu. Perhiasan. Begitu juga kita lah kalau ada rumah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita ada rumah, kita hiaskan rumah kita dengan langsir, dengan lampu dan berbagai-bagailah, dengan bunga. Begitu juga dengan alam ini tuan-tuan. Langit, Allah hiaskan langit ini tadi dengan apa? Perhiasan. Sehingga lihat cantik sungguh pada waktu malam. Kemudian adanya dengan adanya bintang-bintang ini. Itu pertama. Yang kedua, menjadikan alat pelontar kepada syaitan-syaitan yang mengintip-ngintip berita di langit. Wa ja'alnaha rujuman lisyayatin, kata Allah, iaitu dijadikan sebagai pelontar kepada para syaitan. Sebab apa? Syaitan ini mengintip-ngintip berita-berita yang berada di langit. Ada yang mengatakan bukan bintang itu sendiri, tetapi dikatakan sebagai tahi bintang itulah menjadi sebagai pelontar kepada syaitan-syaitan. Itu yang kedua. Yang ketiga, menjadi tanda bagi pemandu orang-orang yang sedang berlayar di daratan maupun di lautan. Jadi panduan bagi mereka yang berlayar pada waktu malam, terutama bagi mereka berlayar di kapal. Begitu juga di padang pasir, tidak ada panduan yang lain melainkan mereka berpandukan kepada bintang-bintang. Jadi kegunaan bintang yang Allah Ta'ala jadikan ini, menurut kata-kata dah ada 3 tentang kelebihannya. Mungkin lebih daripada itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mengenai kegunaan sebagai alat pelontar, ia dikatakan sebagai lidah api, disebutkan di dalam surah di dalam surah As-Saffat yang illa man khatifal khatfata fa'atba'ahu shihabun saqib, kecuali syaitan yang merampas barang dengan cepat sekali lalu dikejar oleh nyala api yang bercahaya terang. Jadi maknanya mereka-mereka atau syaitan-syaitan yang mengintip berita-berita daripada langit, mereka akan diserang dengan nyala api itu yang dipanggil tahi bintang. Kemudian tuan-tuan, pada ayat yang ke-6 Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walilladzina kafaru birabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal masir. Yang bermaksud, dan diuntukkan bagi orang-orang yang menyangkal kepada Tuhan mereka azab neraka Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Maknanya apa tuan-tuan? Mereka yang menyangkal adanya Tuhan, tidak percaya kepada Allah, itu dikatakan sebagai orang yang kufur. Orang yang tidak percaya kepada Allah dikatakan sebagai orang kafir. Ada juga orang-orang yang dikatakan sebagai orang Islam, mereka percaya kepada Allah. Tapi di samping mereka percaya kepada Allah, mereka percaya kepada ada makhluk yang lain, kekuasaan yang lain. Ini juga bahaya tuan-tuan. Ini yang dikatakan sebagai orang yang syirik, itu menduakan Allah. Beza dengan orang yang kafir. Orang yang kafir ini tidak sekali-kali percaya kepada Allah. Mereka hanya percaya kepada Tuhan selain daripada Allah.
itu dipanggilkan sebagai orang yang kafir. Malahan mereka ni tadi menyembah selain daripada Allah. Tidak sekali-kali mereka menyembah Allah Subhanahu wa taala. Untuk orang kafir, dalam huraian daripada hadis ini, daripada ayat ini, yang menyangkal adanya Tuhan, Allah sediakan juga seksa neraka Jahannam. Bilangan neraka ni ada 7 tingkatan. Ada yang dipanggil neraka Saqar, ada dipanggil neraka Hawiyah, ada dipanggil neraka Jahim, ada dipanggil neraka Jahannam, ada dipanggil sebagai neraka Sa'ir yang tadi baru disebut. Dan banyak lagi, ada 7 tingkatan neraka ni tadi. Kemudian dikatakan mereka ni orang yang ingkar, orang yang kafir perintah Allah, mereka ini akan dimasukkan ke neraka Jahannam. Dan bukanlah seksa itu dikhaskan kepada bangsa syaitan. Memang syaitan ini kufur, iblis ini tadi kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, setentunya mereka akan dimasukkan ke neraka Jahannam khalidina fiha abadah. Mereka akan dimasukkan ke neraka Jahannam sehingga kekal abadi. Tetapi sebenarnya bukan hanya syaitan atau iblis saja yang kekal masuk ke dalam api neraka Jahannam, tetapi bagi mereka yang mengikut jejak langkah syaitan dan iblis. Siapa? Di kalangan manusia dan jin. Ada manusia yang ingkar perintah Allah sehingga sekarang zaman kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mereka ni tadi tidak beriman langsung dengan Allah, malahan mereka menyembah selain daripada Allah. Jadi orang yang seperti ini jugalah yang dikatakan sebagai orang kafir. Sama ada daripada bangsa manusia ataupun bangsa jin yang mengikut jejak langkah iblis dan syaitan. Tentu sahaja amat buruk keadaan mereka, neraka yang dijadikan tempat kembali bagi orang-orang kafir tersebut. Bagi mereka yang masuk dalam neraka, sudah tentu mereka akan merasakan ini adalah satu seksa azab yang mereka ni tadi tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti tuan-tuan, mereka akan menyesal waktu mereka berada di dalam neraka ni tadi. Kalaulah dikembalikan ke dunia, mereka akan mengatakan, nescaya kami akan bertaubat, akan menyembah Allah, tidak sekali-kali kami akan menyembah selain daripada Allah. Itulah yang akan mereka merasakan. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sudah terlambat. Akhirnya mereka dah dimasukkan ke dalam api neraka. Sama ada neraka bagi mereka ni tadi kekal, sama ada mereka mungkin sementara saja, kemudian dikeluarkan, dimasukkan ke dalam syurga. Kita lihat bagaimana keadaan dosa yang mereka lakukan. Tetapi kalau mereka kufur, tidak sekali-kali mereka beriman kepada Allah dan Rasulnya, sudah setentunya mereka akan dimasukkan ke dalam api neraka khalidina fiha abada, kekal abadi di dalam neraka. Sekian, insya-Allah kita sambung nanti pada ayat yang seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.